Ai kuakap sintua lebe ndapekendu ya, kam peragen mergana. Bandu katana deh. Ya, jadi man kam kemerahen kami kerina, mari ras kita kerina arah pudi beberenta. Ya, jadi man kam bebere kami, i bas kelawesen orang tuandu, iampeken kami kerna bulangku bebere kami, gelah i ja i bas kelawesen bapandu si lit kami. Juah-juahen kam kerina tadingkenna bage pe kami kalimbubuna. Jadi man kam bebere kami Peri, kam sintua anakku. Maka ertoto kami kerina kalimbubundu. Maka kam pe lampas erjumpa ate dungna. Bage sura-sura kami bebere kami. Sabda kam nge pagi gelah-gelah i bas jabu kami. Kam me nerusken. I bas kam ndahi kami kerina kalimbubundu, kam me sabar bapandu nakku. Jadi bage toto kami kerina kalimbubundu. Aku pe labo ngundang ngerana terap kami pekacik kami pelan. Apai dari kita sudah bangsa. Jadi man kam anak beru menteri kami. Enda me kata belas bas kami nari, maka alokenndu corong enda. Ya, jadi enggo tampekenndu kerna bulang beberendu, kam kalimbubu kam perangin mergana kerina, maka banci kam lebe mulih ku bas jabundu. Ya, e man bandu puang kami Perangin-angin mergana, enggo banci kam ka kundul jabundu. Dage kuakap langsung saja kita bengket ku bas acara foto enda. Lebe foto si pepena lebe kam lebe kerina sada keluarga. Man bandu si erjabaten, ma enggo kam ersikap. Bandu dage gendangna ate kami ngendesken kerna batang ena nandangi kalimbubu kami Tarigan mergana. Gelah landek kami lebe i jenda ras kalimbubu kami Tarigan mergana. Erkiteken enda gendang persadan, maka nin kami, landek kita kerina bas inganta masing-masing, tedis kita kerina ras kita ngelandekken gendang enda. Kerina kam kalimbubu kami, puang kami. Tedis kita kerina. Tedis di tempat saja kita. Ya, kuakap kita anak beru lebe menaken kerna bas landek enda. Gendang tas kalenda. Semenaken. Si nihamati kami. Kam kalimbubu kami Tarigan mergana, bage pe ras biak senina sepemeren separibanen sepengalon tukur. I bas erpagi-pagi enda kalimbubu kami, enggo me pulung kita i bas jambur batu pejemburen enda. Erkite-kiteken taneh si la perpudun, seninandu, anakndu, kempundu, kalimbubu kami Tarigan mergana. Nini Bulung Apial Tarigan ngunahken padan ku Dibata. I bas wari Jumat si enggo lewat, em dalan-dalanna kita pulung bas wari sekalenda kalimbubu. Bagi rempet enda gelarna seh kata tenah man bandu kerina. Erkite-kiteken kalimbubu kami Tarigan mergana, labo lit enda sakit man rawaten i rumah sakit. Rempet enda jadi man bana reh pinakit. Minter nge ibaba ku rumah sakit, tapi kepeken rencana manusia la bagi rencana Dibata. Tarigan mergana nggo seh padanna ras Tuhan. E maka nin kami bas si enda, kami anak berundu nterem nge enda, tapi si man ajar-ajaren dudung enda kerina. I bas kami kari ngaturken kerna acara pe, i ja akapndu kerna was kurang si tenteng kurang payo. Ajar-ajarindu kami kari kerina anak berundu. Sepayona bage kari sidalanken. E maka nai bas wari si nai, berngi si nai, kerna batang jenajah Tarigan mergana, lit nge enda i bas kami anak berundu ras anak beru menterindu kerina. E maka gelah banci sibenaken acara enda bas wari si sendah. Iendesken kami kerna batang enda nandangi kam kalimbubu kami Tarigan mergana. E maka kari nca kari iondakken kerna gendang enda, ngasak kam kari ku batang, kelilingindu kari telu kali kerna batang enda. E maka kari mulihken kam ku bas jabundu. Bagem nin kami bas gendang pengendesen enda, gendang persadan enda. Gelahna ersadalah kari arihta, seh kari ku bas kedungen acara bas wari sendah. Man bandu si erjabaten kami, aturkenndu gendangndu, gelahna ngasak kalimbubu kami ku batang. Kita anak beru kerina, surut kita lebe kesisik, e maka kalimbubunta lebe keliling jenda, je maka kari sikuti arah pudi. Ya, o banci, manjar-anjar kam, kalimbubu kami kerina. Kelilingindu telu kali kerna batang enda, e maka mulih kam ku bas jabundu. Putar. Ya, adi enggo kam keliling telu kali, mundur kam ku bas jabundu. Ya, bage-bage kuakap bas pengendesen gendang enda kerna pengendesen kerna batang nake kam kalimbubu kami Tarigan mergana. E maka man banta kerina guru anak beru, kita pe banci siputar sekali ku jenda, gelah sibukui gendang. Mari, keliling kita. man bandu si erjabaten, bage-bage bas gendang bas kalenda. Aturndu buku gendang, gelah ngadi kami ras kalimbubu kami. Atur buku. Ya, man bandu kalimbubu kami ras man banta kerina anak beru banci kita ka kundul ku bas jabuta. Eak mah, kam kalimbubu kami Tarigan. Enda dekam enggo me daban kami pengendesen kerna batang nandangi kam bas pagi-pagi enda. Jadi, uga akapndu kira-kira kerna acaranta? Banci nge sibenaken cubaken arih kam ras biak seninandu kerina. Cek, sada. Tes. Ai cubaken orati kalimbubunta si mada dareh, bage pe kalimbubu natua. Rikut ras puang kalimbubu si mada dareh ras kalimbubu erkiteken benatua. Man kam kalimbubu kami, bage ka pe puang kami, gelarna enggo me enda gelarna bagi nina berunta, enggo me ka ndu banci sibenaken, enggo me kam kerina pulung je, ma bage dage, kuang apa si, apa kari si lenga dapet je, ma bage dage. Banci terusken kami bage. Ora til be kuang e. Bujur kalimbubu ya. Oke, bujur kalimbubu. Jaka meda anak beru kami. Jadi, enggo pe enda peseh man kalimbubu, kalimbubu pe enggo reh, si lenga reh kari ndapeti ya, siterusken saja acara ini. Bage. Oe. Ya, dage sekali nari pebetehken kami kerna acaranta bas nangkin-nangkin matawari enda. Makana pertama kari jenda, kam kari kerina kalimbubu kami Tarigan mergana, nehken kata pengalo. Kita lebe landek mandakenca. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami Tarigan mergana. I bas nangkih-nangkih matawari enda kalimbubu kami, i bas pertenah seninandu kalimbubu kami, Ulang Apial Tarigan enda. Kalimbubu kami, mama mami impal kami bage permen kami kerina. Enggo kam landek ertungko-tungko ras biak senina sipemeren sipalebanen ras pengalon tukur kalimbubu kami. E maka nin kami bas gelar anak beru Tarigan. Dalan beluh nari nge enda maka banci. Nin kami, bahan dage kata suarandu sebagai kata pengalo-ngalo nai kalimbubu ras puang erbebe ras biak senina kerina. Adi sekalenda nggo me kita seran sora kalimbubu. Amin bage terbeluh kam kerniaken kata man kalimbubundu si mada dareh ras puang. Gelah i bas kurang beluhta pe kari i bas pedalan adat enda ula tama sangkut ku ukurna. Tah sangkut gia kari ukurna. Nambahi sangkut kinituah kinibayakenlah man Tarigan mergana kerina ras kalimbubunta. Enda kin nini kami i bas nehken kata pengalo-ngalo enda. Apai kam lebe si erbelas ku ja endesken kami kecorong enda? Ndeh, aloken. Perpulungen si erceda ate, amin pe iluh i bas mata kita kerina, ngasup denga kita erpengendes ngataken bujur man Tuhan. I ja i bas kuasaNa ras penjamen nggeluh man banta kerina, ngasup denga kita i bas keadaan enda pe pulung i bas jambur enda ntah pe los enda erdandanken alu la siarap-arap, reh si la bagi sura-suranta kerna kempu. Bapa kai? Bapa kai? Bapa kai? Bapa Peri Tarigan. Aku enggo erkempu man Bapa Peri enda. Ai bagem cibal kami bas Tarigan mergana. Jadi alu rempet-rempet la siarap-arap sengget kita kerina enggo laus nadingken kita i bas wari si dua berngi. Jadi, sinihamati kami, kalimbubu kami, Perangin-angin mergana ras teman sedalanen kerina bage pe rikut kalimbubu tua, bage pe puang kami ras teman sedalanen kerina. Piga-piga kam enggo seh ku ingan enda, amin gia ntah kurang kata, ntah kurang peseh man bandu kerina, enda mindo maaf kami. Jadi bagem biak senina kami pe, baik i bas tergelar sikumeren siparibanen, sepengalon tukur, bage pe ras sendalanen. Piga-piga kita enggo tedis. Jadi, enda me sehken kami bas kerehenndu kerina, ikataken kami bujur, terlebih-lebih nandangi anak beru kami, kerina kam anak beru kami, terlebih-lebih i bas kuta enda, si enggo ngaturken kerina dahin enda, uga maka sikap, uga maka mejile perdalanen kempu Tarigan mergana enda i bas keletehndu. Enda pe ikataken kami bujur man bandu kerina anak beru kami si empat merga, bage pe rikut ras anak beru menteri kari si lima merga. Jadi, erpengarapen kami gelah perdalanen adat kari si nidalanken bagi ndai enggo tersinget anak beru kita enda. Maka enda situasi adat si man perdalanen gelah enggo iangka kari kerina, terlebih-lebih kalimbubunta si mada dareh bage ras puang dareh. Rikutken kuta enda ingan tading. Ola kari nungkun-nungkun ukurndu, bage enggo arih kerina kami kerina ras anak beru kami. Gelah siangkan kita kerina, di mana taneh dipijak, di situ dareh dijunjung. Jadi bagem mejile kerina enda kerina, gelah kari banci iaturken enda kerina alu mehuli. Jadi bagem kuakap, I bas panggungndu kari, bandu kari katandu. Sebab Joni enda nadingken kempu enda empat anak ipupus, dua dilaki, dua diberu. Telu enggo erjabu, sada nari kempu sintua langa erjabu. E maka adat cawir metuaken nge ibahan. Nah, ula megelut, tapi bagem enggo iaturken lebe. Em kari sipedalan. Jadi bagem kuakap kira-kira si banci isehken kami, apai nari kita nambahisa, ndih? Ai, apai kam biak senina, si ngaloken corong enda, si ngaturken acara bas kam kerina? Bage, aya, apai kam ndagai sipemeren lebe? Si nina sipemeren erkite-kiteken Silih Tarigan mergana. Erkiteken mama Tarigan mergana, tah erkiteken Silih Tarigan mergana. Apai kam sipemeren? Bujur i bas kesempatan enda, perpulungen si erceda ate, perpulungen si ermurah ate, perpulungen si gelengi Tuhan. Enda langsung saja kutujuken man bandu ka, kerna kelawesen abang. Kami pe tuhuna sengget nge idah kami i bas postingan kerna kelawesen abang. Kerna sada wari si lenga e pe idah kami kang, kam ersada erban acara i bas rumah. Tapi bas wari pagina ibegi kami berita si bage rupa, seh kal kami senggetna ka. Tapi enda peraten Dibata kerina. Adi kerna morah ningen, kami saja pe morah kal denga ate kami. Kerna enggo ndai turikenndu ka sitik, labo lit kal sakitna i bas wari si sendah nindu. Tapi bagem si enggo terjadi. Ula nari atendu morah, kerna si enda peraten Dibata kerina. Man bandu anak kami, Peri lebe ningku, adum kata si lebe ndai, nakku, lit ndai si terbelas, lampaslah min jumpa atendu ngena nina je. Ih, teko kang bas ukurku kerna kam nari-nari si langa erjabu, nakku. Mungkin enda langa jumpa ban Dibata atendu ngena. Tapi i bas kelawesen abang bapakndu, mungkin i bas jenda nari ku wari si rehna em dalanndu, tambah ukurndu segelahna, jumpalah min atendu ngena bage kami pengarapen kami. Kerna mamakndu e pe kam nari nge si ngepkepsa, kerna si agindu ningen enggo lit kerina tanggung jawabna, enggo lit jabuna kerina. Jadi endam harapen kami man nanda pun, ikhlaskan nakku ya, Bapak sudah bersama Tuhan. Karena sering juga kami nampak postingan sama kempu. Udah dipeluk Bapak kempu, Pak kam bilang tadi, mungkin ini kuasa Tuhan nakku ya. Belum berapa minggu pun udah ditinggalkan bolangnya kempu. Mungkin ini jalan yang terbaik. Sebenarnya belum sanggup kita semua menerima, cuman inilah kuasa Tuhan. Sabar kam nakku ya. Sabar ya. Bage pe kak, kam pe pesehat-sehat bandu ya. Endam kuasa Tuhan ningen. Labo kal siarap kerina, cuman endam enggo terjadi. Sehat-sehat kam, bage pe kita sehat kerina i bas penandiken abang. Kam pe ya, Peri ya. Sabar kam nakku ya. Aku pe enda menca ngasup erbelas. Man abang ningku, selamat jalan, Bang. Pinter dalanndu ku surga, sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Bujur, ise kita si nambahisa. Perpulungen si mehamat, perpulungen si erluh-eluh. Abang Bapak Peri, sekalenda lanai banci kula berkat agi. Kutadingken seninandu e, temanndu wari ras anakta si nterem e. Bage nge barang nindu, Abang. Nterem anakta, em pagi kerina dalanndu wari ngkap tambar malem bage nge barang nindu, Abang. Sada pagi arihndu ras beru Saribu e. Ulih-ulihi pagi beru Saribu e ras anakta si nterem e. Bage nge barang nindu, Abang. E maka bage man kaka duana kam beru Tarigan. Nterem permenndu kaka, em pagi man ulih-ulihenndu kerina, em pagi man ajar-ajarenndu kerina, anak kami e beru Tarigan. Langa de ukur-ukuri kami, mekuah ate ukur nin beru Ribu e, anak si ntuil ngerjabu. E maka bage me Abang ngarap-ngarap pertendinndu. Sehat teman senina, mejuah-juah anakta ras kempunta. Sehat tambar malem e kerina bage nge barang nindu, Abang. Selamat jalan, Abang, bage beru Tarigan kep-kep kerina anak kami. Em pagi dalanndu roli-oli. Gelah ola pagi teridah Abang ndai rumah bage ning kami. Selamat jalan, Abang, seh kam ku rumah Bapa. Mejuah-juah kami kerina tadingkenndu. Bujur. Ya, adi enggo sipemeren, ai enggo me ersada katandu bas sipemeren kerina. Ai siparibanen. Siparibanen pe enggo. Sipemeren langa? Ah, apai kam si sipemeren ndai? Ah. Ndi, aloken colong enda, ndi. Pertama-tama, tetap kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas paksa enda banci deng kita ngasup lako ndungi peradaten Abang Bapa Peri i bas wari si sendah. Abang, i ja piga-piga wari si lewat, kuidah me kam ngangkip-ngangkip kemputa si mbaru tubuh, Abang. Meriah kal ukurta kerina, peganci-ganci me kam kerina ngangkip-ngangkip kempunta. Tapi la sieteh Bapa Tarigan mergana, i ja i bas wari si dua berngi, i jenda kepeken dalan kesirangenta, Abang. I bas tawa e, gundari kita terilu. Erpengarapen kita man Tuhan Dibata, kaka, bage kam pe kam anak kami kerina, erpengendes man Tuhan Dibata. Bibi tua, turang si nguda, sekalenda kutambahi nina abang e. Uga ningku man kaka tua e ras anakta kerina, abang, bibi tua, turang si nguda. Uga ningku turang si nguda. E pe lenga ngasup pusuh kami e kerina turang si nguda. Tapi wari si sekalenda kutambahi ka, nindu nge abang tua. Bagem, nakku. Sabar-sabar kam ngepkep nande beru Saribu e. Sebabna ia nari lit sisada, nakku. Bagem Peri. Kam pe nak taklah kengalen dagingndu i bas wari si sekalenda, gelah wari-wari si reh enda, nakku, jumpa atendu malem, em pengarapen kami i bas bibindu nari. Sehat-sehat kita kerina. Bujur. Jadi endam kata i bas kami nari, bujur. Lit kam je sipengalon. Apai? Apai nari akapndu sipengalon, lit je? Oh, bage. Ya. Ya, ai kam Tarigan mergana. Apai sipengalon ndai? Uai. Kami anak beru, uai. Ai la kuidah denga lit je bage ka pe. Uai, lit je. Jenda la kuidah denga je. Langa je. Uai. Apai? Enda. Di. Aloken corong enda, di, ban katandu. Enggo sada kata. Ya. Ya, dage kuakap. Enda, di. Perpulungen si erceda ate. Abang, uga nge ningku, Bang. Seh kal aku sengget nderbih, Bang, lawes kam, Bang. Abang, uga nge ningku man anakta kerina, Bang. Uga ningku man serinangku, ya, Bang. Aloi aku, Abang. Kerina ringe lungenne, Abang. Enggo ka kam jumpa ras nande Saribu ndai, Abang. Ras bapa Perangin-angin mergana ndai, Abang. Kerina ringe lungenne. E maka bage man aku. Ula pagi kena lupa ku taneh Ari Mas ndai. Bage man aku dua kam dilaki, nakku. Ula pagi lawes bapandu lanai ngendu ku Ari Mas, nakku. Olih-olihi pagi bibindu e ku jah, nakku. Ula pagi teridah bapandu e la je, nakku. Adi ertenah pagi kami, nakku, rohlah kam, nakku. Empatna kam reh, nakku, dilaki ras si diberu. Ula pagi lupa kam ku taneh kemulihenndu, nakku. Aku pe la beluh ngerana, bujur. Enggo ri? Ya, e maka man bandu kalimbubu kami, Tarigan mergana, si lit i bas kuta enda. Pekaji kam erbelas, reh kam ku lebe, mari. Ia. Perpulungen si erceda ate. Kami jenda erbelas e me kap Tarigan mergana si lit i Kembun, bage pe sekitarna enda. Jenda kami e me kap tergelar teman sedalanen. Senina kami enda marenda tangtangna ia pindah ku jenda, kami enggo ersenina. Tapi gundari enda ka enggo ka ia jadi puang kalimbubungku. Tapi, yah, aku jenda tergelar bas teman sedalanen. Sabna gelarna enda erkiteken senina kami enda nehken padan ras Dibata. Jadi, man bandu kam kerina senina kami, ntah bage pe ntah senina si pemeren, bage pe anak kami si tadingken senina kami enda, yah, enda la banci pindo-pindoken, lang bagi keberkaten e melala nge kalak merhat. Aku pe dah kam, adi bagi perlausen e, salah kari pe enggo aku nggit. Cuman kadang-kadang si tadingken enda la terukuri, lang banci kataken la ia nusahi. Bagenda engkaka ntah pe agi ningku, i bas kelausen senina kami enda dah kam, enda rencana Dibata. Aku kuidah nge pagi-pagi mamaun karaben, idah nge Kembun ia ngelegi kempu, ntah ijemput, ntah pe itaruhken. Ai me kuidah usur senina kami enda, la ia sakit, meriah ukurna. Tau-tau i bas wari si dua berngi, aku pe labo i rumah, tapi lebe-lebe rumahta nge enda ia lit je warung e, je me ia gelarna ntah kuga lah, kuga ia penggejapenna, em dalan-dalanna. Jadi enda kerina rencana Tuhan. Sabna i bas kelausen enda banci sikataken enggo sikap la nusahi. Adi menurut kinitekenna dah kam, ia adi rohna e jelas enggo i bas Taman Firdaus. Jem pagi, adi reh kin pagi Jesus pedua kaliken, jem pagi maka enggo idilona babana ku Jerusalem si baru. Jadi bas kelausen senina kami enda, kam ntah pe agi ntah pe kaka kami, bage pe anak kami, yah, manjar-anjar kam merukur, yah, adi bapandu e lanai bo mantangkelen, ia enggo sikap akapna. Jadi kam pe persada-sada arihndu gelah ula sakit kalak ukur nandendu. Enda pengarapen kami, bas kami teman sedalanen Tarigan mergana i Kaimbun. Bujur. Gua, lit si ngambaisa? Em katanta? Ia. Enggo banci kam mulih, ya. Oke. Ya, man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana, apai nari akapndu si langa ngerana, si nisuruh kami ngerana, gelah. Enggo me serser. Enggo. Aya, dage enggo nde ngerana biak senina. Senina sepemeren, separibanen, sepangalon bage pe sedalanen kerina. Jadi bas kata si enggo isehken biak seninandu kerina, apai kam gelarna si ngemampu ranan? Enggo nge enda. Dage adi sada rikta bagem si mehuli nari, dage man bandu biak senina sepemeren, separibanen, sepangalon. I bas enggo erbelas kam kerina, kalimbubu kami kerina. E makana adi sekalenda enggo me kita teran sora, adi pagi tah enggo ka kita teran rupa ari. E maka nin kami bas gelar anak beru Tarigan, natap kam lebe ku batang, kenca dung kam kari natap maka mulih kam ku bas jabundu. Bage me nin kami, man bandu si erjabaten, odakken gendangndu gelah natap kalimbubu kami biak senina, sepemeren, separibanen, sepangalon. Keliling kami sekali bas peti enda maka kembali ke tempat. sada-sada nekndu, ndabuh kari bas gugungna. Man bandu si erjabaten, atur buku gendang. Ya.